Lokhimon aron aphan kekroithip arat atum non kevangji Tharipo niphai 23 ningkan 2025 asengkan apharman rat kachingrum ameipi Diphu rongsopi along kedo Diphu Govt Boys pathu aklam along paman ponji pusi birta ritdunlong. Kachinidun ateng ke Kurusar Modon Ingti Hensek akemang rat aphan kethanji aphansi bangso asai kedeng puta birta ritdunlong. Labangso Diphu Govt Boys pathu aklam along non amat kisi kedang tangkai kailo pusi birta longdun. Kardom, non nelitum dak kedobom lake non ladak Diphu Govt Boys pathu aklam along non kevangji tarik 23 ladak nelitum Phli Duar Longri angkang along lesi rat chingrum amei kepathik pon do, lasi non nelitum sai klembom alongsi dolo, lasi non nelitum laso sai klem ke kadokave ladak Phli Duar Longri angkang along doan along kachijok atum man kroirapet, dhorom kroirapet atumsi methang methang asai ahem asai chibikok si dak kam nangklembomlo, lasi asai ingdeng tame pini chun ponbomlo, lasi laso akam aputhak sitame non athepi ke lahelo, kedeng pon nangkok kelo nelitum akuru Modon alangli non alangli kadokave non dhorom kroirapet lapen chenglok riso ejang atum aphan jasemet laso isi alamcho kethanji pu alangli aning kehang do, lasi laso alamthe rat aphan pangdak ponji mesen pen kethan ponji aphan lasi kachesik kachedang pen nelitum dak aning arong pensi sop chesik chedang bomlo. Lasi laso asai along sitame ilitum mate ladak kadokave sitame kam along sitame keklem along sitame bangphutin ta nangcherap nangchetodunpo puta ning the ponlo. Lasi non tame cherap cheto pen sitame non nelitum chun ponbomlo. Lasi keklem sitame bangphutin sitame ining cheparong pon-olo. Sarpimar atum pu non pini pen ke alanglitum sitame ladak non tarik 23 arni kadokave ladak mei along nangkedunji atum aphan kecho kejun aphan sitame sangpher noklang sitame thik ponbomlo, lang pini sitame thik ponbomlo, lapen ladak sitame keklem atum sitame lason athak ladak sitame kepangthir ponbomlo. Diphu pen birta pangdak pon Phangkiri Teron lapen Songkor Hanse, News 24 Karbi Anglong. Lokhon pathir kang.